Danışmak sözünnän universitetin başarannarına Komrat devlet universitetin rektoru Sergey Zahariya danıştı. Некоторые из вас как раз и получили высшее образование в режиме онлайн. Üürenmäk zamanı bitki yıllarda, angısı universitettä geçti, bän bölüklerä böleceydim. Pandemiya kadar vakıt, pandemiya zamanı hem pandemiyadan sora. Zorluklar vardı, ama biz sizinnän onnarı geçtik hem başarılı. Но мы вместе смогли преодолеть эти сложности, проблемы, которые поднимались перед нами каждый день. Bütündän bakalavriat hem magistratura başarannarına 487 diplom verildi. Kutlamaa hem sertifikatları baaşlamaa geldilär başkan İrina Vlah, Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov, iş adamnarı, angıları diplomnu universitet başarannarına iş erlerini verdilär, fakultetlerin dekannarı, üüredicilär. Очень важно отметить тот факт, что вы Pek önemli, ani birkaç yıl geeri Komrat devlet universitetini seçtiniz. Biz çok yıl sıra vardı çalıştık, ani universitet avtonomiyanın vizit kartı olsun hem Komratın universiteti kendi uzmannarını çıkarsın. Bizim yaşayannarımız da kendi erindä kaliteli zanaatı kabledinnär. Здесь, в Комрате. Хочу поздравить с окончанием учебного процесса, получением дипломов. Kutlêêrım hepsini üürenmenin başarmasınnan hem diplomnarın kabletmesinnän. Ko bu diplomnar kanatlarınız olsunnar da ne soy neetleri önünüzdä koydunuz, başa çıkarabiläsiniz. Studentlik yılları en sevimni hem meraklı. На сегодня ставили в этот период, ту задачу, вы уже его выполнили, скажем. И сказать, что легко, наверное, нельзя. Было трудно, была проведена огромная работа. Şükürlemäk laflarını üüredicilerä, fakultetlerin önderciliinä hem universitetä 2022-nci yılın başarannarı söledilär. Hiçbir dä gün gücenik kalmadım, ani bän ayırdım bu universiteti, neçinki üüredicilär hepsi üüsek uurda kaliteli, üüsek uurda becerikli götürdülär kendi işini, verdilär lääzımnı materialı, lääzımnı bilgileri, angılarını bän öteyä dooru, eminim, ani kullanabilecäm. Ne bu bana deyni eder, bu diplom bana deyni eni açık bir yol ileriyä dooru. Sanêrım, ani onun faydası olacek, hem dä o bilgilär dä, ani bän kablettim, onnarın da genä faydası olacek yaşamamda. К этому дню мы стремились два года. Biz bu günä iki yıl yörüdük. Sevinerim, ani Komrat devlet universitetindä üürendim. Üüredicilär üüsek bilgili. Umutlanêrım, ani diplom bana yolu eni yaşamaya açacek. Знания мы получили очень высокие. Komrat devlet universitetinä 31 yıl. O akkreditaţiya geçti. Universitet 60 programaya görä başarannarı kolverer. Burada dört fakultet çalışêr, kafedralar, 12 halklararası merkez. Bu yıl universitettä, bakınca geçän yıla, taa çok bücet eri verilecek. Svetlana Dimitroglu, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.